Saame 24, veesi 10. Ko hai ʻa e tuʻi ni ʻo e nāunau? Ko e tali, ko Sihova ʻo e ngaahi kautau, ko ia ko e tuʻi ʻo e nāunau. Sila. Fakatulou atu. Fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau haʻohaʻonga. Fakatapu ki he houʻeiki pea mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he kau taulaʻeiki pea mo haʻa faifekau. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ʻa e talitali lelei ki he taha kotoa pē ʻoku mamata mai ki he polokalama ako lēsoni angamaheni, ka ko e uike ni eni. Ka kimuʻa ai, kole ki he ʻeletā pea mei he Kolomuʻa, Sione Fīnau, ke ne tataki kinautolu ʻi he lotu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau ʻomai ʻi fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Mau tekaki ʻa e fatongia pea mo e ngāue ʻo tuku atu pē ki he malumalu ʻo e kolosi, ka mau unga atu pē, Tamai, ka ke fakalea kimautolu. Mau kole kotoa e ngaahi mālohi ni ʻia Kalaisi pē ko ho ʻAlo, mau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō ʻaupito ʻeletā ʻa e lotu lelei. Ko e lēsoni hono valu eni, pea te tau hoko atu ai pē ki he talanoaʻi ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Kole pē ki he ʻAfiona ʻEiki ʻo maluʻi ʻetau talanoa he hokohoko atu. Ko e ʻulu ʻo e lēsoni ʻo e uike ni, ko e free will, love and divine. Fakatongaʻi vaivai atu pē, ko e tauʻatāina ki he fili, ko e ʻofa, pea mo e fakaʻotua. Lau atu e veesi tefito pea tau toki hoko atu. ʻOku ou tala e ngaahi meʻa ni kiate kimoutolu, koeʻuhi ke mou maʻu ʻa e fiemālie ʻiate au. Te mou maʻu ʻa e mamahi ʻi māmani, ka mou loto toʻa, kuo u ikuʻi ʻa māmani. Sione 16, veesi 33 ia. ʻOku kamata ʻaki e lēsoni ʻo e uike ni hono talanoa e foʻi lea fakapilitānia ko e providence. Ko e foʻi lea ko eni ʻoku tau fakatongaʻi hifo pē ko e fakapalovisitenisi. ʻOku haʻi ʻi loto ʻa e fakakaukau, ʻoku haʻi ʻi loto ʻi he foʻi lea ko eni e fakakaukau ʻo e tokonaki, fakakaukau ʻo e aoniu, tokaimaʻananga, pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOku talanoa e palovisitenisi ʻo e ʻOtua, ko e talanoa ia ki he mafai pea mo e mafi ʻo e ʻOtua. ʻOku pehē ʻe he niʻihi ko e mafai ʻo e ʻOtua ʻoku fakaleveleva, ʻo aʻu ki he fakaleveleva ko eni ki he tuʻunga ʻoku ne muʻaki fakatoka pē he taʻau ʻo taimi ʻa e ngaahi meʻa ke hoko, ke aʻusia ai ʻa ʻene taumuʻa ngāue, pe ko e aʻusia ai hono finangalo. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fili ia ʻa kinautolu ʻoku ʻi taimi, ka ko e muimui pē ki he fakatoka kuo muʻaki fakahoko. Ko e fakakaukau eni ʻoku tuʻu mei ai ʻa e niʻihi ʻo pehē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fili ia ʻa Siutasi. He naʻe ʻosi poloʻi pē ʻa Siutasi ke ne fai hono lavakiʻi ʻa Kalaisi. Ko e fakakaukau eni ʻoku tuʻu mei ai ʻa e niʻihi ʻo pehē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fili ia ʻa e sōtia naʻa ne hokaʻi ʻaki ʻa e tao vakavaka ʻo Kalaisi. He naʻe ʻosi tuʻutuʻuni pē ia he fakatoka ʻi taimi e palani mo e finangalo ʻo e ʻEiki, kuo pau ke fakahoko he sōtia ko eni ʻa e ngāue ko eni. Ko e tafaʻaki ʻe taha. ʻI he tafaʻaki leva ʻe taha ʻoku pehē ʻe he niʻihi, ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo muʻaki fakatoka ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua, ʻoku hanga ʻe he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo fakaʻatā e tangata ke fili. Ka ko eni, ko e natula fakaleveleva mo aoniu ʻa e ʻOtua, ʻoku ne lava pē ʻo ngāueʻaki ʻa e fili ʻa e tangata ke fakakakato ʻaki ʻa e taumuʻa ngāue pea mo e finangalo ʻa e ʻOtua. Ko e ongo tafaʻaki lalahi ē, pea toki ʻi ai leva e ongo ʻi loto he ngaahi fefelauʻaki, ka ko e ongo tafaʻaki lalahi ē. ʻOku ʻi ai e finangalo, taumuʻa ngāue ʻa e ʻOtua, pea ʻoku ne muʻaki fakatoka pē ʻi taimi. He ʻoku ne malava fakatoka ʻi taimi ʻa e meʻa ke hoko, ke aʻusia ʻene taumuʻa ngāue. Pea ko e tafaʻaki ʻe taha. Ka ko e tafaʻaki ko eni, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fakapekia ʻa e fakakaukau ʻoku tauʻatāina ʻetau fili. ʻI he tafaʻaki leva ʻe taha, ʻoku ʻi ai e taumuʻa ngāue ʻa e ʻOtua, pe ko hono finangalo, pea ʻoku ne fakaʻatā, ʻoku fakaʻatā ʻe he ʻOtua kitaua ke ta fili. Ka ko ʻene fakaleveleva mo ʻene aoniu, ʻoku ne malava pē ʻo ngāueʻaki ʻeta fili ke fakahoko ʻaki ʻa ʻene taumuʻa ngāue. Tuku e fakakaukau ko ē ki he tuliki, ka tau foki ki he ʻulu, ki he veesi tefito. ʻOku ou tala e ngaahi meʻa ni kiate kimoutolu koeʻuhi ke mou maʻu ʻa e fiemālie ʻiate au. Te mou maʻu ʻa e mamahi ʻi māmani, ka mou loto toʻa, kuo u ikuʻi ʻa māmani. ʻI he taimi ʻoku tau talanoa ai ki he finangalo pea mo e taumuʻa ngāue ʻa e ʻEiki, pea tau sio ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi māmani, te tau lava sio ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko, pea tupunga mei ai ʻa ʻetau fiemālie. Te tau sio ki he mate, mamahi, fokoutua, māvae, taʻemahino. ʻOku ʻi ai, kapau te tau sio ki ai, heʻikai ke tau fiemālie. Kapau leva te tau sio ki he fiefia, koloa, fakatōliaʻi hotau loto, mo e ngaahi meʻa lelei kotoa pē, te tau fiemālie. Kapau te tau nofo ʻetau tokanga, ʻe maʻu ʻetau fiemālie mei he ngaahi meʻa ʻoku tau sio ʻoku hoko ai ʻi māmani, ʻe fetōkaki ʻetau fiemālie. Talamai he veesi tefito, tuku ʻetau tokanga kia Kalaisi. He ko ia ʻoku haʻu mei ai ʻetau fiemālie. Pea toki tukuange pē ngaahi meʻa ʻoku hoko takai ʻa tautolu. Pe ko e ngaahi meʻa fakafiemālie, pe ko e ngaahi meʻa lelei, pe ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke lelei. Let them fall where they fall. Kae tuku ʻetau tokanga, tuku ʻetau sio kia Kalaisi, he ko ia ʻoku haʻu pē mei ai ʻa hotau fiemālie. Pea ko e kamataʻanga ia ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Ka ʻoku ou tui ʻe hanga pē ʻi he ngaahi ʻaho ʻoku hoko mai ʻo tokoni ki hono fakaloloto pea mo hono fofola ke toe mahino ange ʻa e fakakaukau. Tau ʻalu ki he ʻaho hono hoko. Ko e ʻOtua ʻoku pule aoniu, our sovereign Lord. ʻEletā Sione Finau, talanoa mai angē ki he finangalo ʻo Sihova. Mālō ʻaupito, Peni, e fehuʻi, pea ʻoku moʻoni ʻaupito hoʻo talateu, ʻoku ou tui pē hanga ʻo kinikini mai ha makatuʻunga ke u kamata ai ʻi he feinga ke tali ʻa e fehuʻi ko eni kuo ʻomai fekauʻaki pea mo e finangalo ʻo Sihova. Hangē pē ko ia naʻa ke fakatalanoa ki ai, ko e pule aoniu mo e fakaleveleva ʻa e ʻOtua ʻi he māmani ko eni ʻoku lahi hono talanoaʻi, pea ʻoku ou tui ʻoku lahi pē pea mo e ngaahi tālafili fekauʻaki pea mo e kaveinga ni. Ka tuku pē muʻa ke tau ʻalu pē ki he folofola, ʻoku ou tui te ne ʻomai pē ʻa e tali, ke ne hanga ʻo feau ʻetau ngaahi fiemaʻu, ē. Tohi ko ē ʻa Ngāue vahe hono 4, pea mo e veesi hono 24, konga kimui ʻoku ʻi ai ʻa e lea ko eni: ʻE ʻEiki, ko e ʻOtua ʻa koe naʻa ke ngaohi ʻa e langi mo māmani, pea mo e tahi, pea mo e meʻa kotoa pē ʻoku ke ʻi ai. Ē, toe hanga ʻe he ʻaposetolo heni ʻo taki ʻetau fakakaukau ki he kamataʻanga. Tau talanoa ko eni, tau talanoa ki he pule pea mo e aoniu ʻa e ʻOtua. Pea ʻi he pule pea mo e aoniu ʻa e ʻOtua, ʻoku langa ai e ngaahi fakakaukau ʻa e niʻihi ʻo nau fakakaukau. Hangē pē ko ē naʻa ke fakatalanoa ki ai, meʻa ni ko e ngaahi mamahi ʻoku tau fetaulaki mo ia, ko e makatuʻunga pē ia, ko e fokotuʻutuʻu pē ia ʻa e ʻOtua ke tau fou ai. Meʻa ni nai ko e lahi ʻa e fiekaia ʻi he veʻehala, ko e konga pē ia pea mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ke hoko e ngaahi meʻa ko ia. ʻA e afā pea mo e ngaahi mofuike, ko e konga pē ia e finangalo e ʻOtua. Ē? Ko hono moʻoni ko e pule pea mo e aoniu ʻa e ʻOtua ʻoku fakaleveleva pea ʻoku moʻoni ʻaupito pē ia. Ka hangē pē ko hoʻo fakatalanoa, ʻe makatuʻunga pē ia, ʻe kei fakatefito pē pea mei he fili tauʻa. Ke hanga pē he ʻOtua ʻo ʻomai, ʻo ne kei hanga ʻo ʻomai e tauʻatāina ko eni ʻa e fili ke ta ʻinasi ai, ē? ʻIkai ke pehē ke ne, ʻe heʻene maʻu ʻa e faʻahinga mafai ko eni pea ne hanga ʻo aoniu ʻaki kitautolu, ʻikai ke toe lava ke toe ʻi ai haʻatau meʻa ʻatautolu ʻe fai, ko e meʻa pē ʻoku tala mai ke fakahoko, ko e meʻa pē ia ʻe fakahoko. Ē, pea ʻoku ou tui, ʻoku tokolahi ai ʻa e niʻihi ʻoku nau fakamahamahalo ki he fakakaukau ko eni. Ka tuku pē muʻa ke tau sio ange ko e hā nai e finangalo totonu ia ʻa e ʻOtua ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku tālafili ai e nofo ʻa e fakakaukau ʻa e tokolahi, ē? ʻI he tohi ko ia ʻa ʻAisea vahe hono 30, pea mo e veesi hono 15. ʻOku talanoa ia ʻa ʻAisea, ʻi he taimi ʻe tafoki mai ai mo nofo mai ai hoku kakai kiate au, tala mai, te mou maʻu ai ʻa e mālohi. Ē? Taimi te mou nofo ai kiate au, te mou moʻui. Pea taimi ko ē te mou tui ai, pea mo ha anga ʻoku vaivai, te mou maʻu ai ʻa e mālohi. Ē? ʻA ia ko e finangalo ia ʻa e ʻOtua, tā ko e finangalo ia ʻa e ʻOtua, ʻe ke, kapau te tau tafoki mo nofo kiate ia, te ne hanga leva ʻo ʻomai e ngaahi mālohi mo e ngaahi meʻa ʻoku ta fakaʻamu ko ē mo ta nofo fakakaukau ki ai, ē? ʻA ia ʻi he fakakaukau ko ē, ʻi he veesi hono 18, ʻi he vahe tatau pē, ʻOku pehē ai, pea ko ia ko ē ʻe tatali ai ʻa Sihova koeʻuhi ke ʻaloʻofa kiate kimoutolu, pea ko ia ia ʻe fakahikihiki ia koeʻuhi ke ne ʻaloʻofa kiate kimoutolu, ʻoku monūʻia ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku tatali kiate ia. Ē? Ko e hā tā ko e ʻuhinga nai ia ʻoku ta fekuki ai pea mo e ngaahi palopalema, mo e ngaahi mamahi e fonongaʻanga ko eni, naʻa ʻoku ta tafoki kitaua pea mei he ʻOtua. Ē? ʻI heʻeta fili tauʻatāina pē ʻa kitaua ke ta fai e meʻa ʻoku ta loto ki ai, ke ta hanga ʻo fakatokangaʻi ʻoku ta mamaʻo ai pea mei he finangalo e ʻOtua. Tā ko e finangalo ia e ʻOtua, kapau te ke tafoki mai te u tafoki atu. Kapau te ke tafoki mai te ke maʻu ʻa e moʻui. Ē? Kapau te ke nofo ʻiate au, te u hanga ʻo ʻoatu kiate koe ʻa e ngaahi meʻa ʻoku holi ki ai ho loto pea mo hoʻo fakakaukau. Ē? Tohi ko ia ʻAisea vahe hono 66 pea mo e veesi hono 4. Pea ko au foki te u tuʻutuʻuni ʻa e ngaahi mamahi, pea ko e meʻa ʻoku nau manavahē ki ai te u ʻomi kiate kinautolu. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e ʻuhinga ʻi heʻeku ui naʻe ʻikai te nau tali ʻe ha tokotaha, pea ʻi heʻeku lea naʻe ʻikai te nau fanongo. Ē? ʻA ia tā ko e ngaahi palopalema eni ia he anga ʻetau sio ki he pule pea mo e aoniu ʻa e ʻOtua. Tā ko e taimi ʻoku talanoa mai ʻOtua ʻoku ʻikai ke ta fie fanongo. Ta telinga veli pē ʻi he taimi lahi. Pea lahi, ʻi he fili tauʻatāina pē ʻa kitaua. Pea fakaʻatā leva he ʻOtua, taimi ʻoku hanga ai ʻe Sētane ʻo ne hanga ʻahiʻahiʻi ʻeta moʻui, fakaʻatā leva he ʻOtua, ko e ʻuhinga, pe ko e hā, naʻe ʻikai ke ta fanongo. Naʻe ʻikai ke ta tali ʻa e ngaahi meʻa naʻa ne fakahinohino kitaua ki ai, ē? Tohi ko ē ʻa Luke vahe hono 13, pea mo e veesi hono 34, talamai naʻa ku ʻoatu kiate koe ngaahi kau palōfita. Hanga ʻe kimoutolu ia ʻo tolomakaʻi, ē? Pea ko ʻeku fakaʻamu ia he talanoa ʻa Luke, ke u hanga ʻo ʻomai kimoutolu ʻo fakatahatahaʻi hangē ha motuʻa moa pea mo hono ʻuiki, ke u hanga ʻo ʻōfakiʻi kimoutolu. Pea ko e hā e meʻa naʻe hoko? Naʻe ʻikai pē te mou loto ki ai, ē? ʻA ia ko e fakaʻamu ia pea mo e finangalo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke finangalo e ʻOtua ke ta moʻui mamahi ʻi he taimi kotoa pē. ʻOku ʻikai ko e finangalo ia e ʻOtua ke ta sio ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko hota ʻātakai pea ta fakakaukau ko e aoniu eni ʻa e ʻOtua, ko e ʻuhinga ʻoku ta fepaki ai pea mo e ngaahi faingataʻa. ʻIkai ʻaupito. Ko e finangalo e ʻOtua, ʻoku finangalo e ʻOtua ke ta maʻu e moʻui ʻo maʻu ʻo lahi ʻaupito. Ko e finangalo e ʻOtua ke ta aʻu ki he ʻapi kuo ne hanga ʻo teuteuʻi. Ko e finangalo ia e ʻOtua. Ka ko e hā e ʻuhinga ʻoku ta faingataʻaʻia ai ʻi he ngaahi meʻa ʻoku ta fili ki ai? ʻUhinga pē ʻoku ʻikai ke ta fie fanongo, ʻuhinga pē ʻoku ʻikai ke ta fie tafoki, ʻuhinga pē ʻoku ʻikai ke ta fie fakaongoongo ʻi hono finangalo. ʻOku ou tui mahalo ko e kiʻi tali pē ia ki he fehuʻi kuo ke ʻomai ʻi he houa ko eni, mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā, tali maʻopoʻopo, mālie, fakamāfana foki. ʻEletā Halafihi, talanoa mai angē, he taimi ʻoku tau maʻu ai e faʻahinga fakakaukau, ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ko e finangalo e ʻOtua. Ko e hā nai hano fakatuʻutāmaki ʻo e faʻahinga fakakaukau ko eni? ʻIo, mālō ʻaupito, ʻEletā. Pea hoko atu pē ʻa e fakakaukau ko eni he meʻa ko ē naʻe tali ko ē naʻe ʻomai ko ē ʻe ʻEletā Sione. Fekauʻaki pea mo e finangalo e ʻOtua. Ka u toe foki pē hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ko ē ki ai ʻanenai. ʻO hanga he ngaahi veesi ko ē naʻe talanoa mai Sione, ʻo fakamahino ʻaupito e meʻa ia ʻoku finangalo ki ai ʻOtua. Fakaʻamu mai ʻe au naʻa mou tafoki mai ka mou hao. Fakaʻamu mai ʻe au naʻa mou tuku ē ka mou haʻu ka mou hao. ʻA ia ʻoku ne toe hanga pē ʻo ʻomai ki he fakakaukau ko ē naʻa ku lave ko ē ki ai ʻanenai, hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai kia kitautolu e foʻi lotoʻā e tauʻatāina. Mou nofonofo pē ki he foʻi lotoʻā ko ena mo hono lao malumalu ai, te mou hao ai. ʻIa, ka tuʻunga ʻoku tau ui ko e fili ʻa e ongo mātuʻa, ʻuluaki ongo mātuʻa naʻe fili pē, naʻa fai, naʻe fili hala, naʻe tō ai ki tuʻa. ʻIa, ko e ngaahi veesi ko ē naʻe lave ki ai Sione. ʻA e ngaahi fakaʻamu pea ʻomai ʻe he ʻOtua pea mo e talamai, koeʻuhi fiu ʻa e feinga atu ka mou situʻa pē. Ka mou ʻalu ai pē fiu ʻa e feinga atu ha faʻahinga meʻa ke fakahaofi ai moutolu mei he fili ka mou situʻa pē. ʻIa, ʻoku ʻi ai pē ki he tuʻunga ko ia ʻo tō ai ki he faingataʻa. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai. ʻE hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo faʻu e kiʻi foʻi lotoʻā lelei ke na nofo ai, pea ʻai mo hono kiʻi lao, pea na malumalu lelei ai. Ka naʻa na fili kovi, pea na tō ai ʻa e ongo mātuʻa ki tuʻa. Pea ko e lao eni ko ē, ʻa ia ko e lao ko ē naʻe ʻoange kia Noa, ko e lao ko ē tauʻatāina. Ē, hangē ko e lave ko ē, ko e tohi ko ē ʻa Sēmisi, vahe 1 veesi 25, pe ke tohi ko ē ʻa Sēmisi, vahe 2 veesi 12. ʻOku talanoa eni he fono ʻo e tauʻatāina. ʻIkai ke ngata pē he lao naʻe ʻoange he ʻuluaki ongo mātuʻa, ka ko e meʻa tatau pē naʻe hoko ko ē ki he fānau ʻa ʻIsileli naʻa nau haʻu mei ʻIsipite ke fononga ki he fonua talaʻofa. Naʻe toe fai pē ʻOtua e meʻa tatau pē. ʻOange ʻe ʻOtua e meʻa lelei kotoa pē he naʻa ne fai e ngaahi mana kiate kinautolu, pea ne toe ʻoange ʻe ʻOtua mo e lao. Faʻo kinautolu he foʻi lotoʻā ko eni, mou nofonofo ai ka mou hao. Ka koeʻuhi ko ʻenau fili tauʻatāina, he naʻe ʻoange mo e fili tauʻatāina, naʻa nau tō ai ki tuʻa. Pea naʻe ʻohofi kinautolu he fili hangē ko ʻeku lau. Kuo ʻosi māmani ʻa e tēvolo. ʻA ia ko e anga ia e fakakaukau. Pea ko e mahino ʻaupito ʻaupito. Ko e ngaahi meʻa pea mo e hangē ko e fehuʻi ko ē naʻa ke ʻomai ʻo pehē ko e hā nai e fakatuʻutāmaki ʻo ʻetau fakakaukau ko ia, fai tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua he meʻa hono kotoa pē. ʻOsi tala mahino ʻe he ngaahi folofola ko ē naʻe lave mai ki ai ʻEletā ko ē. ʻOku ʻikai ke fai tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua he ngaahi meʻa hono kotoa pē. ʻA ia ʻoku fakamahino mai, ʻoku ʻikai ke finangalo e ʻOtua ia ke tau mate. ʻOku ʻikai ke finangalo e ʻOtua ia ke tau tō ki he faingataʻa. Ka ʻoku finangalo e ʻOtua ia ke tau moʻui, maʻu e moʻui taʻengata. Finangalo e ʻOtua ke tau hao pea mei he ngaahi faingataʻa kehekehe. Koeʻuhi he ko e ʻi heni ʻa e tēvolo. Ē? Hangē pē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ko ē ki ai, taimi ko ē naʻe lavea ai e ongo mātuʻa. Tō ai e ongo mātuʻa ki tuʻa. Ko ʻetau fehuʻi. Naʻe finangalo nai e ʻOtua ke na tō ki tuʻa, ke na tō ki he angahala lavea? ʻIkai. Naʻe fakaʻamu e ʻOtua mo nofo maʻu pē he kiʻi lotoʻā ko ena. Mo nofo maʻu pē ʻi lotoʻā, ʻoku maʻu e meʻa kotoa pē, pea mo e kiʻi lao naʻe ʻi ai. Naʻe ʻikai ke finangalo e ʻOtua ke na tō ki ai. Ē? ʻIkai ke ngata ai, ʻa ia ko e hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e meʻa tatau pē naʻe fakahoko ko ē ki he fānau ko ē ʻa ʻIsileli. Ko e meʻa tatau pē naʻe fakahoko. Pea naʻa nau tō ki he ngaahi faingataʻa. Ka koeʻuhi naʻe ʻikai ke fakaʻamu e ʻOtua ia ke nau tō ki ai. Naʻa ku fakaʻamu ke ʻomai moutolu mei hē ʻo ʻomai ki he fonua talaʻofa. Ko e meʻa naʻa ku fakaʻamu ki ai. ʻAtu e meʻa hono kotoa pē pea mou nofo ʻi loto. Ka koeʻuhi ko hoʻomou holi, mo hoʻomou fili, pea mou tō ai ki he ngaahi faingataʻa. Pea hangē ko e ngaahi veesi ko ena naʻe lau mai ʻe Sione, fakamatala mai ai ki he fiemaʻu ʻa e ʻOtua. Pehē ange mai. Hangē ko e lau ko ē he tohi ko ē ʻa Saame vahe 81 veesi 11, 13, 14. Ka naʻe ʻikai fie tokanga ʻa hoku kakai ki hoku leʻo, pea naʻe ʻikai manako ʻa ʻIsileli kiate au. Sio? Kapau naʻa nau tokanga mai. Naʻa nau ʻalu, ē? Veesi 13, ʻamusia ange ʻe au kuo tokanga ʻa hoku kakai kiate au, pea ʻeveʻeva ʻa ʻIsileli ʻi hoku ngaahi hala. Veesi 14, pehē kuo u fakavaivaiʻi leva honau ngaahi fili, ʻo mafao atu hoku nima ki honau kau fakamavahe. ʻOsi langa pē ʻOtua ki he foʻi lotoʻā ke tau hao ai. Ko e tō ki tuʻa mo e faingataʻa, ko e fili, ʻoku ʻosi heni e tēvolo. Ē? Kae fakaʻamu pē ʻOtua pehē ange mai te mou tafoki mai. Pehē ange mai te mou foki mai. Koeʻuhi ka lava ke mou hao. Koeʻuhi ko e hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai. ʻOsi hanga pē ʻOtua ia ʻo ʻomai e meʻa lelei mo e tuʻutuʻuni ke tau malu ai. Pea ko e tō ki heʻetau faingataʻa. Koeʻuhi ko ʻetau fili. Pea uesia kitautolu he tēvolo. Ka hangē ko e foki mai ki he fehuʻi ko ē naʻa ke lave ki ai. ʻOku tau vakai pē ʻoku hoko e ngaahi meʻa ko eni ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Pea ʻikai ke ngata ai ko e hā e fakatuʻutāmaki ʻetau pehē ko e meʻa hono kotoa pē ko e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito te tau toe foki mai pē ki he folofola, ʻe mahuʻinga ʻetau ako e folofola, pea tau tui hangē ko e lave ʻa e lēsoni ko eni kuo ʻosi tau siʻi tuʻa mei ai. Mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ʻetau tui ke mālohi. Pea mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ʻetau nofo ki he folofola ke tau maʻu ha maama. Ke lava fakamahino ʻa kitautolu. ʻOku ʻi ai pē meʻa ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke finangalo ki ai e ʻOtua. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ne fai ʻe he ʻOtua ʻo fakatatau ki he anga ʻo e fiemaʻu ʻa kitautolu. Pea mo e anga ʻo e tuʻu ko ia ʻo e ʻātakai. Koeʻuhi ko e meʻa ʻoku fiemaʻu e ʻOtua, fiemaʻu pē ʻOtua e lelei. Fiemaʻu pē ʻOtua e lelei, pea ne faʻu pē ngaahi meʻa kotoa pē, ke tau lava talangofua. Hangē ko eni, fiemaʻu e ʻOtua ia kitautolu ke tau papitaiso, ke tau fou he vai papitaiso, koeʻuhi ke fiemaʻu e ʻOtua ke tau fou he vai papitaiso. Ka ʻoku ʻikai ke fiemaʻu e ʻOtua ke tau mate he angahala. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu e ʻOtua ia ke tau mate he angahala. Ē? Tau pehē fononga holo pē ha kiʻi talavou, fononga holo pē ha kiʻi talavou, pea maʻu kava mālohi, pea kava mālohi, pea toutou taʻofi ʻene mātuʻa ko e hā, taʻofi, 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 pea ʻalu atu pea fakatuʻunga extend e kiʻi talavou ia, siʻi mole ʻene moʻui. Ko e fehuʻi, naʻe finangalo e ʻOtua ki ai? ʻIkai. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu e ʻOtua nofo maʻu he kiʻi lotoʻā. Nofo maʻu he kiʻi lotoʻā. Ē? Mate ko ē kiʻi talavou he ʻikai ke tau pehē, naʻe ʻikai ke finangalo e ʻOtua ia ki ai. Ka kuo hanga e ʻOtua ʻo ʻomai nofo maʻu pē he kiʻi lotoʻā, te ke malu ai he ko e tēvolo ʻoku ʻi māmani. ʻOku faingataʻa ʻaupito ʻaupito ke tau tali ʻa e fakakaukau ko ia. Koeʻuhi ko e tēvolo kuo ʻosi māmani, ka kuo ʻosi faʻu pē ʻOtua e kiʻi lotoʻā pe ko e kiʻi loto fale, ke tau malu ai. Mālō. Tō e ongo ʻeletā, ʻa e talanoa mai ʻi he lēsoni ʻo e ʻaho ko ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke tānaki ai, ʻosi maau pē pea mo māʻopoʻopo. Tau hoko atu ki he ʻaho hono hoko. ʻOku ou tui mahalo ko e foʻi lea fakaKalisi eni ʻoku ʻuluʻi ʻaki e ʻaho hono hoko ko e Pantokrator, ko e hā pe ko e hā. Ka ko hono fuʻu liliu mai pē ko e ʻOtua ʻoku fakaleveleva. Ko hono liliu ia. Hoko atu kiate koe ʻEletā Sione. Talanoa mai ange ki he natula ʻo e mafi pea mo e mālohi ʻo e ʻOtua. Mālō ʻaupito Peni e fehuʻi pea ʻoku ou tui au, ʻoku ou ongoʻi au ʻoku ou tuʻutuʻukina he ke u talanoa ki he fuʻu mafi pea mo e mālohi ʻo Sihova. Ka ʻoku mālie pea fakalanga talanoa e foʻi fakakaukau ē, ke tau talanoa ki he natula pea mo e mafi ʻo Sihova, ē? Ko ʻetau talanoa pē ʻatautolu, ko ʻetau nofo pē ʻatautolu sio ki he fuʻu mafi ʻo Sihova, kuo ʻosi ʻalu ʻetau fakakaukau ʻa kitautolu ki he ngaahi meʻa, he ʻikai ke maʻusia ia ʻe kitautolu faʻahinga ʻo e tangata. Ko ʻetau talanoa pē ʻatautolu ki he mafimafi ʻo Sihova, ʻosi mahino pē ia, ʻoku ʻi ai e feituʻu ʻoku tangata kitaua ai, pea ko e ʻOtua ia ʻoku ope atu ia pea mei he meʻa ʻoku tangata ai. ʻE talanoa pē ki ai, tohi ko ia Fakahā, vahe hono 11, veesi hono 17, ʻoku pehē, ʻoku mau fakafetaʻi kiate koe, ko e hā e ʻuhinga ʻoku mau fakafetaʻi ai, ʻe ʻEiki ko e ʻOtua Mafimafi, ē? Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua, ko e ʻuhinga he naʻe ʻi ai, ʻoku ʻi ai, pea ʻe ʻi ai. ʻA ia ko e ngaahi ʻulungaanga ia, pe ko e ngaahi natula ia ʻo e ʻOtua, ē? Te tau sio ki ai ʻi he ʻaho ko eni, ē? Ko e ʻOtua ia ʻoku tau sio ki he ʻOtua ʻoku mohu he mālohi. Ko ʻetau sio ki he ʻOtua ʻoku ʻi ai e ngaahi mafai, ē? Pea ko e ngaahi mafai ko ia ʻoku ʻuhinga ia, te malava pē ʻOtua ia ke ne hanga ʻo fakahoko ʻa e meʻa pē ia ʻoku ne finangalo ke fakahoko, ē? Tau sio ki he ngaahi mafai ʻa e ʻOtua, malava pē he ʻOtua ke ne hanga ʻo fakamavaeua e tahi kae fononga e fānau ʻa ʻIsileli ʻi he mōmoa, ē? Ngaahi meʻa ia ʻoku ʻikai ke malava he tau ʻatamai fakaetangata ke maʻusia. Ka ko e mafi ia, ko e natula e mafi pea mo e mālohi ko Sihova, ē? ʻI he tau fakakaukau ki he hanga he ʻOtua ʻo taʻofi e laʻā ʻo tuʻu maʻu, ē? Ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku tau sio ki ai ʻoku lava ke ne hanga ʻo tala mai ai ʻa e fuʻu mafi taʻefakatataua ʻa e ʻOtua pea mo hono mālohi, ē? ʻIkai ke ngata ai, taimi naʻa ne hanga ai ʻo fafanga e lauiafe ʻaki e kiʻi foʻi mā pea mo e kiʻi mataʻi ika, ē? Ko e ngaahi meʻa ko eni ia ʻoku taʻeʻaloʻaloa ia ki heʻeta fakakaukau ʻe malava, ka ko e natula ia, pea mo e mālohi ʻo e ivi ko eni, ʻo e mafi ko ē ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku talanoa pē ki ai e ngaahi veesi. Tohi ko ia Fakahā vahe ʻuluaki pea mo e veesi hono 8. Tala mai ko ia e ʻAlifa pea mo e ʻOmeka, ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga, ē? Naʻe ʻi ai, pea naʻe ʻi ai, ʻoku ʻi ai, pea ʻe ʻi ai. ʻA ia ko e talatalanoa e tohi ko eni ʻa Fakahā ke fakamahino kiate kitautolu. Ko e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano kamataʻanga. Ko e ʻOtua, he ʻikai pē ke ʻi ai hano ngataʻanga. Ē, ko kitaua faʻahinga ʻo e tangata, ko e kiʻi meʻa ko ē ʻoku ta hanga ʻo ʻiloʻi, naʻe kamata pē he, pea te ta fakaʻosi pē ki ai. Ē, ko e natula ia ko ē, pea ko e mafi ko ē ʻo e ʻOtua, ko e ʻuhinga ʻoku makehe ai hono natula, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga, hano kamataʻanga, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano kamataʻanga. ʻOku talanoa ki ai ʻa Selemaia vahe 32, veesi hono 17. Tala mai ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe faingataʻa ki he ʻOtua. Ē? Ta nofo taua he māmani ko eni ʻoku ta fehānuʻaki he ngaahi faingataʻa ʻoku ta fetaulaki pea mo ia. Tala mai ko e ʻOtua ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa ki he ʻOtua. Ngaahi meʻa ko ē naʻa ta talanoa ki ai. Toe talanoa pē ki ai ʻa Luke vahe ʻuluaki veesi 37. ʻOku ʻikai pē ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe taʻemalava pe ʻikai ke lava he ʻOtua ʻo fai. ʻIkai ke ngata ai, lava ke ne hanga ʻo fakahaaʻi ʻa hono ʻulungaanga ʻi he ʻofa, ē? Tautolu, fakahā atu pē he taimi ni, ē? Lava pē ʻo maʻu atu e ʻulungaanga ʻofa he taimi ni, pea taimi ni, ko e ʻOtua ʻoku tala mai, ʻoku ne lava fakahaaʻi ʻa hono ʻulungaanga ʻofa, ʻoku ne totongi e ngaahi hia e ngaahi tamai, ē? Ngaahi meʻa kātoa ʻoku tau sio kitautolu ki ai, ʻoku ʻikai ke maʻusia ia hotau ʻatamai pukupuku. Ka ko e ʻOtua tokotaha pē pea mo hono natula te ne lava ʻe maʻusia ia, ē? Talanoa kia Mātiu pea pehē, ʻoku tala mai ʻe Mātiu, tala mai ʻe Mātiu, ʻoku ʻikai ke fakakonga, ē? ʻOtua ʻoku kakato e meʻa kotoa pē ʻoku ne talanoa ki ai, ē? Tohi ko Hepelū, tala mai ʻoku ne hanga poupouʻi hake e meʻa kotoa pē, pea ne hanga ʻe ia totongi, ʻave totongi ki he angahala. Ē, tau talanoa ki ai ʻi he lēsoni ʻo e kuata ko eni ko e ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo e fakamaau totonu. Hā e ʻuhinga ʻoku fai ai hono fakamaauʻi, ke ʻilo ʻe he kau faikovi ʻoku kovi ʻenau meʻa ʻoku fakahoko, ē? Ko e mafi ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua tokotaha pē te ne lava fai e fakamaau totonu ko eni. Ē? Tala mai ʻia Hepelū, ne poupou hake e meʻa kotoa pē, pea te ne hanga totongi ʻa e ngaahi angahala kotoa pē. Ē? ʻA ia ko e fakakaukau ia ki he natula pea mo e mafi ʻo Sihova, taʻeʻaloʻaloa ke ta fakakaukau, ke ta nofo fakakaukau. Pau te ta hangē ko e ngaahi fakakaukau kuo tau sio ki ai, ki he fakaleveleva pea mo e aoniu ʻa e ʻOtua, pea mo e natula hono mafi, pea mo ʻene taʻefakatataua hono mālohi. Pea ʻoku ou tui, te ta maʻu ʻa e sio pea mei ha ʻengikolo ke ta hanga ʻo ʻilo. Tā ko e ʻOtua ʻoku ta tauhi ki ai, ʻoku ʻi ai ʻa e mafi taʻefakatataua, ʻoku ʻi ai ʻa e mālohi, ke ne hanga fakahoko e ngaahi meʻa, ʻoku ʻikai ke lava ia ke taua ke ta hanga fakakaukauʻi pe naʻe hoko fēfē e ngaahi meʻa ko ia, ē? ʻA ia ʻoku talanoa atu ia ki he natula pea mo e ngaahi mafi ʻo Sihova, ʻoku ou tui ʻe toki hanga ʻe Hau ʻo toki fakaaʻu lelei e tali e fehuʻi ko eni. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ʻEletā. ʻAlu fakamatala, kamata pē pea mei he ofoofo e fuʻu mafi ko eni, ʻo fakaʻosi ki he hangē ko ʻoku te meimei ilifia. He fuʻu pehē faufaua e fuʻu mafi ko eni. ʻEletā pea mei Noumea, ʻoku ʻi ai nai ha fakangatangata ki he mālohi ʻo e ʻOtua? Mālō ʻaupito, pea ʻoku ou tui ko e fehuʻi faingataʻa eni. Koeʻuhi ko e pehē faingataʻa, he natula meimei fehangahangai eni ia, pea mo e ngaahi mafimafi ʻo e ʻOtua naʻe talanoa mai ki ai ʻa Sione. Pea ʻoku laveʻi kakato mai ʻe Sione ʻa ʻetau sio ko ē ki he mafimafi ʻo e ʻOtua. Ē? ʻOku taʻemahakulea, ʻoku ʻikai ke tau lava fakamatalaʻi hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Sione, ē? Pea ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe faingataʻa ki ai. Pea kuo fonu e folofola, ʻetau sio ki he mafimafi ʻo Sihova. Pea ko e taha Kalisitiane kotoa pē, ʻoku ʻikai puli pe unga mei ai ʻa e fakakaukau ko ē. Moʻoni ʻaupito ʻaupito. Kau foki mai ki he natula ko eni hoʻo fehuʻi, pe ʻoku ʻi ai nai ha fakangatangata ki he mālohi ʻo e ʻOtua. Pea ko e tali ko ē ki ai ʻio. Pea ko e meʻa ʻoku ʻio ai, koeʻuhi he kuo akonekina pē kitautolu he folofola, koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakangatangata e ngaahi meʻa ʻe niʻihi ʻe ʻoua te ne fakahoko. Koeʻuhi ko ʻene ʻofa ki he faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku ʻikai ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke ne lava ʻo fai. Mālie. Ka ʻoku ʻikai ke ne malava ʻo fai, he kuo ʻosi talanoa, hangē ko e meʻa ʻoku lave ki ai ʻa Sione. ʻIkai ha meʻa ia te ne taʻemalava. Ka ko e ʻuhinga, ko e fakangatangata ko eni, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ne lava ʻo fai. Ka ko e ʻuhinga ʻene fakangatangata koeʻuhi ko ʻene ʻofa ki he faʻahinga ʻo e tangata. Amen. Naʻe ʻikai ke ne hanga ʻe ia ʻo fakahaofi hono ʻAlo he kolosi. Koeʻuhi ko e hā? Ko ʻene ʻofa kia kitaua. Naʻe vivili ange ʻene ʻofa kia kitaua ko e angahala. Naʻa ne tuku ai ke mate hono ʻAlo. Kae lava ke ta hao ai. Hangē ko e tohi ko ia ʻa 2 Tīmote vahe 2 veesi 13. Kapau ʻoku tau taʻetui, ka ʻoku moʻoni, pehē ai pē ia, ʻoku ʻikai te ne faʻa fakaʻikaiʻi ia. Ko e taha ia e ʻuhinga, ʻoku fakangatangata ai ʻa e aoniu ko eni ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ne lava ia ʻo fakafepakiʻi pē ia. ʻOku ʻikai ke lava ʻe he ʻOtua ia ʻo fakafepakiʻi, pea ʻoku ʻikai ke ne lava ia ʻo taʻofi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ne finangalo, koeʻuhi ko ʻetau lelei. ʻIkai ke ngata ai, ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ne lava ia ke ʻai ha faihala. Ko e ngaahi fakangatangata hano mafai. ʻIkai ke teitei ʻai ʻe he ʻOtua ia ha faihala. Ē? ʻIkai ke teitei lava ʻe he ʻOtua ke ʻai ha faihala. He ko e ʻOtua ia ko e faitotonu. ʻI he anga ko ē. ʻA ia ʻoku fakamahino pē mei he folofola ko eni ko e ʻOtua ʻoku ne mafeia e meʻa hono kotoa pē. Ka ʻoku ʻi ai e fakangatangata, koeʻuhi ko ʻene mate ʻofa mai kia kitautolu angahala. ʻIkai ke faingataʻa ke ne hanga ʻo fakaʻauha kitautolu. Ka ʻoku ne tuku mai pē faingamālie. Koeʻuhi ko ʻene ʻofa mai kia kitautolu faingataʻa, ē? Hangē pē ko e lave ʻanenai, talanoa ko ē he funga kolosi ko e talanoa mālie, ē? Talanoa faingataʻa ʻaupitopito. Aʻu ē hono ʻAlo ki he funga kolosi. Pea ko e anga ʻetau sio, ʻoku ʻikai ke faingataʻa ki he ʻOtua ke fakahaofi hono ʻAlo. Tau sio he ngaahi mana mo e meʻa kātoa. Ka tau sio ki hono māfimafi. Hangē ko e lave ʻanenai, naʻa ne lava pē ke ne hanga ʻo fakangatangata hono mafai. Koeʻuhi kae fakahaofi kitautolu ia, ko e ʻuhinga angahala. ʻE pekia hono ʻAlo, kae lava ke fakahaofi kitautolu, ē? Pea ʻikai ke ngata ai, hangē pē ko e lave mai e ngaahi veesi folofola ko ē naʻe tuku mai ʻi he lēsoni, ʻikai ke finangalo e ʻOtua ia ke mate ha taha ʻi he angahala. Ko e ʻuhinga ia naʻa ne loto ai, tuku hono ʻAlo ke pekia. Hangē ko e lau ʻe 1 Tīmote, vahe 2 veesi 4 ki he 6, ʻa ia ʻoku finangalo ke fakamoʻui ʻa e kakai kotoa pē. Pea ke lavaʻi ʻa e ʻilo ʻo e moʻoni, he ʻoku taha pē ʻa e ʻOtua mo e fakalaloa pē taha ʻi he vahaʻa ʻo e ʻOtua mo e kakai, ko e tangata ko Kalaisi Sīsū. Lau mo talamai ʻe Taitusi vahe 2 veesi 11, he ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻa ia ʻoku ne ʻomi ʻa e fakamoʻui ki he kakai kotoa pē. 2 Pita vahe 3 veesi 9, ʻoku ʻikai fakatuotuai ʻe he ʻEiki ki heʻene talaʻofa, ʻo hangē ko e lau ʻa e niʻihi ko e tuotuai, ka ʻoku kātaki fuoloa kiate kitautolu ʻo ʻikai finangalo ke ʻauha ha tokotaha. Koeʻuhi ʻe hoko ʻo fakatomala hono kotoa pē. Tau mālie he lau ʻa ʻIsikeli vahe 33 veesi 11. Lea kiate kinautolu ʻoku pehē ʻe Sihova ko e ʻOtua, hangē ʻoku ou moʻui, ʻoku ʻikai te u fiemālie ʻi he mate ʻa e angahala. Kau he ngaahi lea fakaʻofa foki. Tafoki mai mei homou hala kovi, he ko e hā te mou fie mate ai, ʻe fale ʻo ʻIsileli. ʻI he kole fakaʻofa ko ena ʻe fai ʻe he ʻOtua. ʻOku mafeia ʻe he ʻOtua e meʻa hono kotoa pē. Ka ʻoku lava pē ke ʻi ai e fakatangata. Koeʻuhi ko ʻene mate ʻofa mai ki he faʻahinga tangata, pea mo e tauhē ko ia ʻi he angahala. ʻA ia ko hono fakaʻosi pē ʻoku hangē ko e lau. Pule aoniu ʻa e ʻOtua, fakatangata. ʻE ʻikai ke tau ʻilo, pea ʻoku hanga pē ʻOtua ʻo tuku mai ke tau tauʻatāina ʻetau fili. Pea ʻoku tutui mai pē ʻene ʻofa. Ko e meʻa ʻoku malava ai ke ne hanga ʻo fakangatangata ʻa hono māfimafi. Ko ʻene ʻofa mai kiate kitautolu ko e angahala. Mālō. Fakafetaʻi. ʻIo, mālō ʻaupito ē, ʻEletā. Ongo ʻEletā e talanoa lelei, talanoa ki he māfimafi ʻo e ʻOtua. Pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ko e lēsoni hoko ē, ʻoku tau hoko atu ki ai. Ke ʻofa ʻOtua, to love God, ko ʻetau tafaʻaki ia. Talanoa mai ange ki he tauʻatāina, ʻEletā Sione Fīnau, talanoa mai ange ki he tauʻatāina e faʻahinga tangata ke fai ʻene fili. Mālō ʻaupito. ʻIo, mālō pē ʻetau hokohoko atu ʻetau vahevahe. Mālō ʻaupito. ʻIo, mālō e fehuʻi. Atu pē muʻa ke u hoko atu ai pē ʻi he fakatalanoa ʻoku fai ʻe he ʻEletā ʻi he neongo ʻa e fuʻu mafi pea mo e fakaleveleva ʻa e ʻOtua, ka ʻoku kei hanga pē he ʻOtua ʻo fakaʻapaʻapaʻi ʻene meʻaʻofa naʻa ne foaki mai kiate kitaua ʻa e fili tauʻatāina. Ē? Ko e fakakolekole ia ko ē ʻOtua ʻi he ngaahi veesi ko eni ʻoku ʻomai ke tau sio ki ai, te u toki hanga pē ʻo lau atu. Ko ʻene fakakolekole ia kiate kitaua ke ta ʻofa kiate ia. Ē? ʻOku totonu leva ʻoku ʻi ai e tālafili heʻeta fakakaukau. Hā nai e ʻuhinga ʻoku feinga mai ai e ʻOtua ke ta ʻofa ange ki ai. ʻE tohi ko ia Mātiu vahe 22 veesi hono 37. Pehē ʻe Mātiu, pea tala ʻe Sīsū kiate ia, ke ke ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua ʻaki ho laumālie kotoa, mo ho moʻui kotoa, mo ho loto kotoa. Ē? Te u hoko atu Teutalōnome vahe 6 veesi 4 ki he 5. Ko e fakakaukau tatau pē, fanongo ʻe ʻIsileli, ko Sihova ko hotau ʻOtua tāfataha pē ia. Pea te ke ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua ʻaki ho loto kotoa, ʻaki hoʻo moʻui kotoa, mo ho mālohi kotoa. Pea te tau tuʻu pea mei ha ʻengikolo taha pea tau sio ki ai. Hangē ʻoku ʻikai ke tuku mai ke tau tauʻatāina ke tau fili, ē? Hangē ʻoku toe feinga mai pē ʻOtua ia, ke ne tala mai pē ia kiate kitautolu tau ʻofa ki ai ʻaki e ngaahi meʻa kātoa ko eni. ʻOku ʻikai ke ngata pē ko e ʻofa ange Tamai, fai ʻaki e kotoa, kotoa e loto ʻatamai mo e ivi mo e laumālie, hā fua e ngaahi fai ʻaki ia ki he ʻOtua. Hā nai hono ʻuhinga? Pau te mahalo ʻe toki lave ki ai e ʻeletā, ka te tau hoko hifo ai pē he tohi ko Teutalōnome vahe hono 6 veesi hono 10, talamai, ʻe foaki kiate koe ʻa e ngaahi kolo lahi mo lelei naʻe ʻikai te ke hanga ʻe koe ʻo langa. Ē? ʻA ia ʻoku mahuʻinga pē ia kiate kitaua e fili tauʻatāina, ko e tauʻatāina ko ē ke fili, ko e meʻaʻofa ia kuo ʻosi hanga he ʻOtua ia ʻo ʻomai kiate kitaua. Ē? Kapau te ta, talamai he folofola, kapau te ta fai ki he ngaahi meʻa ʻoku feinga mai ʻOtua kiate kitaua ke ta hanga, ke ta ʻofa kiate ia ʻaki hotau loto kotoa. Kapau te tau fai kotoa ki ai, ʻoku ʻuhinga ia te tau fai ki heʻene fono, ka tau fakaʻehiʻehi pea mei he angahala. Ē? ʻA ia ko e taimi ʻoku tau ʻofa ai ki he ʻOtua, hanga he ʻOtua ʻo ʻomai e faʻahinga loto kiate kitaua, ke ta tauhi ʻene ngaahi fekau, ʻe ta tauhi ko ē ʻene ngaahi fekau, ʻoku ta fakaʻehiʻehi ai pe ʻoku ta afe ai pea mei he angahala. Ē? Ka ko e fehuʻi leva, fokotuʻu fakakaukau leva eni ʻoku ʻomai he fai lēsoni. Kapau ko ʻetau ʻofa ki he ʻOtua hangē ko ʻene fakaʻamu, heʻikai ke tau fepaki ai pea mo e ngaahi nunuʻa e angahala. So, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ne hanga ai pē ʻo fakamālohiʻi kitaua ke ta ʻofa ki ai? Ē? Kapau ko e ʻofa ē ki ai te ta hao ai pē mei he ngaahi palopalema, hā e meʻa ʻoku ne toe ʻomai ai e fili tauʻatāina ka ke ne fakamālohiʻi pē hūfanga he fakatapu kitaua, ʻofa mai kiate au, kau ʻoatu e fiemālie pea mo e nonga. Ē? Kae kehe, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga pehē ʻa e fakakaukau e lēsoni, ko e fili tauʻatāina, ʻoku kei ʻomai pē he ʻOtua ia kiate koe mo au ʻa e faingamālie ke ta fai ʻa e fili. Ē? Kapau naʻe hanga he ʻOtua ia ʻo foosi kitaua ke ta ʻofa ange kiate ia, tau ʻikai ke lau ia ko e ʻofa. Ē? Ko e ʻofa, kuo pau ke ʻi ai ʻa e tauʻatāina ia ko eni ke ta fili, ē? ʻOku ou tui ko e fakakaukau ia, ongo tangata, kae pehē ki he kau fanongo ʻoku ʻomi ke tau sio ki ai he fakakaukau ʻo e fehuʻi e houa ko eni. Neongo ʻa e māfimafi e ʻOtua te ne lava pē ʻo fai e ngaahi meʻa ko ia, neongo ʻe lava pē he ʻOtua ia ke ne hanga ʻo fakalotoa kitaua ke ta fili ki he lelei, ke tauhi ʻene fono, ka ʻoku ne kei ʻomai pē ki he faʻahinga e tangata ke ta fai ʻa e fili tauʻatāina ko ē. ʻA tau talanoa ki ai kuo ʻosi mahuʻinga ke ta hanga ʻo maluʻi ʻeta fili tauʻatāina ko ia. Ē? Taimi lahi ʻoku ta, pea ʻoku mālie ia he lēsoni ʻene hanga ʻo taki kitautolu ki he fakatātā e nofo e fāmili. Naʻa tau talanoa mai ki he fuaʻa e ʻOtua, ki he houhau e ʻOtua. Ē, pea te hanga leva ʻo taki kitautolu ki he ʻata e fāmili. Heʻikai ke te sio pē ki heʻete kiʻi tamasiʻi ʻe tō ki he faingataʻa, ka te tangutu pē ʻo sio, taʻe te fai ha tokanga ki ai. Ko e meʻa tatau pē he fili, ʻoku te ʻoange pē e fili tauʻatāina ki heʻete fānau, ʻa ia he taimi tatau pē ʻoku te hanga pē ʻo kaiti kinautolu, ke nau ʻiloʻi pē, ko e meʻa ē ʻoku totonu ke fakahoko. Ē, neongo pē ko e meʻa ē te ke fili ki ai, ka ʻoku ou sio atu au te ke tō ai ki he faingataʻa. Ko e ʻuhinga ē ʻoku ou feinga atu ai, ʻe afe mai he hala ko eni, fili e meʻa ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e ngāue tatau pē ia ʻoku fai he ʻOtua. Ne ʻomai e fili tauʻatāina, ka ʻi he taimi tatau, ʻoku ne kei tulimui mai pē ia kitaua, taimi pē ʻoku ta afe ai ki he hala ko ē, fakafoki mai kitaua ki he meʻa ʻoku totonu. Hangē ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Tuʻi Kolongahau, he ko ʻene ʻofa ia ʻoku ʻikai ke ne loto ke ta tō ki he faingataʻa ko ia. Ka toki hanga he ʻeletā ʻo fakakakato mai e fehuʻi ko ia. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ʻeletā Fīnau, ʻa e tali lelei mo fakaʻofoʻofa ki he fehuʻi ʻa e ʻaho ko ia. Ko e konga hono ua e fehuʻi kiate koe, ʻeletā Alafi. Ke talanoa mai ange ki he natula e ʻofa ʻa Sihova ki he faʻahinga ʻo e tangata. ʻIo, mālō ʻaupito, pea hangē ko e meʻa ko ē kuo lave ki ai ʻa Sione ʻo kakato ʻene talanoa mai fekauʻaki pea mo hotau fatongia ko ia ki he ʻOtua, ko ʻetau ʻofa ki he ʻOtua. Ko e taha foki ia e ngaahi tuʻutuʻuni, pea ko e taha ia e ngaahi lao koula ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau pau ke tau ʻofa ki he ʻOtua ʻaki e meʻa hono kotoa pē. Tau moʻui kotoa pē. Pea fai pē ki he kaungāʻapi. Pea kuo lave ki ai ʻa Sione. He ko e ʻOtua ia ʻoku tatau pē he ʻaneafi, pea tatau pē he ʻaho ni, pea tatau ai pē ia ʻapongipongi, ē? ʻA ia ko e ʻOtua ia ko e ʻofa. Hangē ko e lave ko ē naʻe lave mai ki ai ʻa Sione, ē? Fakamahino. Pea hangē pē ko ʻeku meʻa ʻoku lave ko ē ki ai ʻanenai mo ʻeku fie foki pē ki hono faʻu ko ē ʻe he ʻOtua ʻa e kiʻi lotoʻā ʻo e tauʻatāina. Pea mai meʻa lelei kotoa pē, pea ʻai mo ʻene lao, ko ʻene ʻofa ʻi loto he loto lao ko ia. He ko e lao ia ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ē? Pea tau toki fai ai pē ʻetau fili ʻo tau faingataʻa tō ki tuʻa. Tau ʻi loto ai. Sai, pea hangē ko e, ʻa ia ko fakamahino mai he ʻeletā ʻa e ngaahi meʻa fekauʻaki pea mo hotau fatongia, ko hotau fatongia totonu ʻoku lave pē ki ai e Tohi Tapu. Ko ʻetau ʻofa ki he ʻOtua, he naʻe fuofua ʻofa mai ia kiate kitautolu. Hangē ko ia ko e lave ʻa e folofola. Ka ko fetoʻo mai ʻa e tohi ko ē ʻuluaki Sione vahe 4 veesi 7 ki he 12, ʻoku talanoa mai ʻa e tohi ko eni fekauʻaki pea mo e ngaahi ʻofa. ʻOtua ko e ʻofa, ʻikai ke ngata ai, ko ia kotoa pē ʻoku ʻofa, kuo fanauʻi ia ʻi he ʻOtua. Pea ʻoku ne ʻilo ʻa e ʻOtua. Ē? Ko ia ʻoku ʻikai ʻofa, ʻoku ʻikai ʻilo ʻe ia ʻa e ʻOtua. He ko e ʻOtua ko e ʻofa. Talanoa mai ʻa e veesi ko ē, ʻa e potu folofola ko eni ki he ngaahi lelei kotoa pē. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, naʻa ne tuku mai hono ʻAlo, ke hifo pekia, kae lava ke tau maʻu ha faingamālie ki ʻitāniti. Ka ko mālieʻia, ʻoku mahino ʻaupito ʻaupito e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ka ko mālieʻia he ngaahi potu folofola ko eni, tohi ko ē ʻa Hepelū, vahe 6, veesi 17 mo e 18, pea pehē tohi ko ē ʻa Taitusi vahe 1 mo e 2. ʻOku ne fakapatonu ʻene talanoa mai ʻi he faitotonu ʻa e ʻOtua, pea ko e ʻOtua ʻoku ʻikai loi, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai loi. Ko e ʻofa moʻoni. Hangē ko e lau ʻa Hepelū vahe 6 veesi 17, veesi 18. Pea ʻi he meʻa ni kuo finangalo ʻa e ʻOtua ke fakahā ʻo lahi ki he kakai naʻe talaʻofa ki ai ʻa e taʻefaʻaliliu ʻo ʻene folofola, pea ne fakamoʻoni ʻaki ʻa e fuakava. Koeʻuhi ʻi he meʻa taʻefaʻaliliu ʻe ua, ʻa ia kuo ʻikai ʻaupito faʻa loi ʻa e ʻOtua, ke maʻu ʻe kitautolu ʻa e fiemālie lahi. ʻA kinautolu kuo feholaki ʻi he hūfanga, pe puke ki he ʻamanaki lelei kuo tuku ʻi hotau ʻao. ʻOku ʻikai loi e ʻofa ʻa e ʻOtua. Taitusi vahe 1 veesi 2, ʻi he ʻamanaki lelei ki he moʻui taʻengata, ʻa ia naʻe fakaʻilo ʻe he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻikai ʻaupito loi, ʻi he teʻeki ai tuʻu ʻa māmani. Hanga ʻe he ongo potu folofola ko eni, pea te talanoa mai pē ki ai ʻa Nōmipa vahe 23 veesi 19, ʻoku ʻikai ko ha tangata ʻa e ʻOtua ke loi ia. Ē? Pea ko e foha ʻo e tangata, koeʻuhi ke fakatomala ia, kuo ne folofola, pea ʻe ʻikai fai ʻe ia ki ai. Pea ko e lea ia, pea ʻe ʻikai fakamoʻoni ia ki ai. ʻA ia ʻoku fakamahino mai eni ko e ʻOtua, ʻoku ʻikai loi ʻene ʻofa, pea ko e ʻOtua, ʻoku fai ki heʻene lea. Mālō. Ko e tama tangata, ʻoku māfana mavahe ʻi hono fakakātoa e lēsoni. ʻOku tau talanoaʻi e māfimafi ʻo e ʻOtua, pea ʻoku tau talanoaʻi fakataha pē ai pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Tau hoko atu ki he ʻaho hono hoko, pea mālō ʻaupito, kole pē ki he ʻEiki ke ne fakamalumalu mo maluʻi ʻetau vahevahe fakahoko. ʻEletā, ko e mei Kolomuʻa, ke talanoa mai ange ki he predestination, pe ko e muʻaki tuʻutuʻuni ʻo hotau ikuʻanga. Pe ko e fakakaukau kuo ʻosi ʻi ai pē ʻa e kakai pau ia ʻa e ʻOtua ʻe moʻui, pea mo e kakai ʻe ʻikai ke moʻui. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito. Kau e tānaki pea ʻoku tuku pē muʻa ke u kiʻi feinga pē ke u lavelave atu ki he fuʻu fehuʻi faingataʻa ko eni. Ko e taha eni ha fehuʻi naʻa ku kiʻi fāinga mo ia he teuteu ko eni. Hono moʻoni ʻoku fuʻu fiemaʻu ʻaupito pē laumālie ke tokoni ʻaupito ʻi he. He ko e fehuʻi ʻoku lahi ʻaupito, ʻaupito e taʻefemahinoʻaki he ngaahi fakakaukau ko eni. Hangē pē ko hoʻo fakatalanoa, hangē kuo ʻosi hanga pē he ʻOtua ia ʻo, ʻosi ʻi ai pē kakai pau ia te nau moʻui, ʻosi ʻi ai pē kakai pau ia te nau mate, ē? ʻA ia pē hangē naʻe fakatalanoa ki ai ʻa Hau heʻene tānaki kimuʻa ange, ngalingali ko e meʻa kotoa pē ia ʻoku hoko ki ha taha, ko e finangalo pē ia ʻa e ʻOtua naʻe totonu pē ia ke pehē. Ē, hangē kuo ʻosi ʻafioʻi pē he ʻOtua, ʻosi finangalo pē ʻOtua ia, ʻo ʻiloʻi pē ʻe ia ngaahi meʻa ko ia. Kae kehe, ko ʻetau ako ʻatautolu ki he lēsoni ko eni, ʻoku ʻikai ke fakakaukau pehē ʻa e fakakaukau ia ko eni, ē? ʻE tohi ko ia ʻa ʻEfesō vahe 1 veesi hono 11, ʻoku pehē hono fakalea, ʻa ia kuo mau maʻu ai foki ʻa e tofiʻa, he kuo ne tuʻutuʻuni ʻa kimautolu ʻo fakatatau ki he faʻiteliha ʻo ia, ʻoku fai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo fakatatau ki he poto ʻo ʻo hono finangalo, ē? Hangehangē nai ʻi heʻetau lau e kiʻi veesi ko eni, hangehangē kuo ʻosi hanga pē he ʻOtua ia ʻi hono finangalo, pea mo ʻene faʻiteliha, ʻo ʻiloʻi e ngaahi meʻa ko eni ʻe hoko, ē? Ka sai ka ʻomai pē kiʻi fakakaukau, pea mo e kiʻi fakatātā ko eni ʻoku ou tui pē, ʻoku ʻilo pē ʻe tokoni ki he fakakaukau ko eni. Meʻa ke ta hanga ʻo mahinoʻi, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua pē mo ʻene palani, ʻoku totonu ke tau fai ki ai. Hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻomai ʻene palani, tau toe ʻi ai pē mo e tamai ʻe taha he tafaʻaki, ʻoku toe fatu pē ia pea mo ʻene kiʻi palani, ē? Tau fakatātā ʻaki pē eni, ko au ʻoku ou nofo ʻi Uelingatoni. Pea ʻoku ou fiemaʻu ke u lele ki ʻOkalani. Ko ʻeku lele ki ʻOkalani ʻoku houa ʻe 7 ki he 8 kuo u aʻu ki ʻOkalani. Ē? Ko ʻeku taumuʻa, te u lele he taha, fē pē taimi he pongipongi, maʻa hake pē hengihengi, kuo u ʻi ʻOkalani. ʻI he taimi ko ē, ko e anga ia ʻeku palani pea mo ʻeku fokotuʻutuʻu. Sai, ko ʻeku lele atu ko ē he hala, ʻalu atu ʻo tāpuni mai haʻe toafa ia. Pau leva ke u fou ʻi he titua kuo ʻosi hanga ʻe he kau ngāue ʻo, ē? Te u fou ʻi he titua ko ia, te u aʻu pē ki he palani naʻa ku aʻu ki ai, kae lahi ange kiʻi fakamole, ʻe toe lahi ange pea mo e taimi, kae ʻoua ke u aʻu ai ki he feituʻu ko ia. Tā ko e fakakaukau ia, fakakaukau ko eni, ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ia ko e palani haohaoa ia ʻa e ʻOtua, ke ta aʻu ki he ʻapi ko ē kuo ne hanga ʻo teuteu. Ko e palani haohaoa ʻa e ʻOtua ke ta moʻui, neongo ʻeta fili ki he angahala. Ko e palani ʻa e ʻOtua ke ta maʻu ʻa e moʻui taʻengata, ē? Sai, hoko mai ko e palani ia, lolotonga ʻeta fononga, ʻikai ke nofo noa e tēvolo, hū mai e tēvolo ia pea mo ʻene ngaahi filioʻi, pea mo ʻene ngaahi ʻahiʻahi. Pea ko e hā leva e meʻa ʻoku hoko, ta toe kiʻi afe atu taua heʻene fakatauele ʻo ta kiʻi tō mamaʻo ai pea mei he palani ko ē ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku mālie, toe hanga pē he ʻOtua mai e titua ke feinga ke fakafoki ʻa kitaua ki he palani ko ia, ē? ʻA ia ko e fakakaukau ia. Finangalo haohaoa ia ʻa e ʻOtua, ke ta maʻu e moʻui ko ē. Hoko mai e tēvolo ia pea mo ʻene ʻahiʻahi, pea mo e taimi lahi ko e fili tauʻatāina ko ē ʻoku ta fai, ne uesia ai ʻeta maʻu ʻa e finangalo haohaoa ko ē ʻa e ʻOtua. Ē? ʻIkai ke ngata ai, hanga leva he ʻOtua ʻo toe ʻomai hono finangalo fakalelei. Ē? Pea ko e talanoa ki ai ʻetau lēsoni ko eni. Ko ʻene finangalo fakalelei ko ē ke loto e ʻOtua, ke ta hē ai pē ʻi he vanu ʻo e angahala. Hoko mai e finangalo fakalelei ʻa e ʻOtua, Sione, ko e feituʻu eni pē te ke fou ai ke ke maʻu e taumuʻa ʻoku ke ʻalu ki ai, ʻo hoʻo muimui mai ʻiate au, ē? ʻA ia pea ko e fakakaukau ia, ʻoku ʻikai ke hanga he ʻOtua ia ʻo finangalo pē ʻOtua ki he kakai ko ē te nau moʻui, kakai ko ē te nau mate. Ka ʻoku ʻuhinga kuo ʻosi hanga pē he ʻOtua ʻo tokaʻafioʻi e ngaahi meʻa kotoa pē. Ka ko e ʻuhinga pē ko e hū holo ʻa e fili pea mo e ʻahiʻahi, pea mo ʻeta fili tauʻatāina, ka ʻoku ʻikai ke tuku ai ʻa e feinga mai ʻa ʻene finangalo, hono finangalo fakalelei, ke ne hanga ʻo fakafoki kitaua ki he palani pea mo e fokotuʻutuʻu ko ia, ē? Neongo pē ʻa e lahi ange fakamole ʻi he kiʻi titua mo e taimi ke u aʻu ai ki he destination naʻa ku fakaʻamu ke u aʻu ki ai, he taimi naʻa ku fiemaʻu ke u aʻu ki ai. Ka ʻoku fakamālō pē ʻoku kei hanga pē ʻOtua ʻo ʻomai e hala pea mo e ngaahi feituʻu ke lava ke u aʻu ai ki he palani pea mo e fokotuʻutuʻu ko ia. ʻOku ou tui kiate au ko e fakakaukau ia ʻoku ʻomai he kiʻi konga ko eni, ko hono fakaikiiki ʻo e hala fononga ʻo e ikuʻanga ko eni, ko e hanga he ʻOtua ʻo ʻiloʻi hota ikuʻanga pea mei he kamataʻanga, ē? Pea pau leva ʻoku hanga he ʻOtua ʻo ʻiloʻi ʻa e ikuʻanga pea mei he kamataʻanga, ka ʻoku ne ʻosi hanga leva ʻo ʻomai pea mo e ngaahi palani pea mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e meʻa ke ta lava ai, ke ta fononga ai pea mei ai, ke ta aʻu ai ki ʻapi, ē? ʻA ia kiate au ko e fakakaukau ia ʻo e finangalo haohaoa ʻa e ʻOtua, pea mo e finangalo fakalelei ʻa e ʻOtua. Fekauʻaki pea mo e fakakaukau ko eni ʻo e predestination. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻEletā, ʻa e talanoa mahino. ʻOku ou ofo maʻu pē ʻeku moʻui ʻi he anga e tataki ʻe he ʻEiki. Naʻe ʻikai ke fakafilifili, pe ko hai ʻe haʻu ʻo tau mo e foʻi fehuʻi ko eni. Ko e fehuʻi ko eni, naʻe fakatoka mai pē ke ke haʻu ʻo tau pea mo e fehuʻi ko eni. ʻOku toe mahino ange kiate au hoʻo fakamatala e lotoʻā, naʻe fakamatala ki ai ʻEletā pea mei Noumea ʻanenai. Hoko atu kiate koe ʻEletā Halafihi. Ke talanoa mai angē ki he finangalo fisifisimuʻa ʻa e ʻOtua, pea mo e fengāueʻaki kotoa ʻa e ngaahi fili lelei pe kovi ʻa e tangata ki he lelei ʻa kinautolu ʻoku ʻofa ki he ʻEiki. ʻIo, mālō ʻaupito, pea ʻoku ou poupou atu ai pē ʻi he talanoa ko eni, ʻomai ʻe Sione fekauʻaki pea mo e finangalo ko ē ʻo e ʻOtua hangē ko e lau, naʻe ʻikai ke fuofua fai tuʻutuʻuni pē ki he meʻa hono kotoa pē, ka hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Sione, ʻi he ongo palani hao ʻa e ʻOtua. ʻUluaki palani haohaoa, pea mo e palani fakalelei, pe ko e palani fakamoʻui, pe ko e palani fakatonutonu hono ua. Ē? ʻA ia ko e lave ko ē ki ai, ki he fisifisimuʻa ko ia ʻo e finangalo ʻo e ʻOtua, ko e palani haohaoa, ʻa eni naʻa ku talanoa ko ē ki he kiʻi lotoʻā naʻe tuku kitautolu ki ai, koeʻuhi ka tau aʻusia ʻitāniti. Ka koeʻuhi ko ʻetau fili hala pea tau tō ki he kovi, hoko mai e ʻOtua pea mo e palani fakatonutonu, ko e foaki hono ʻAlo ko Kalaisi ke pekia. Koeʻuhi ka lava ke toe fakatonutonu ʻetau moʻui, ke tau toe aʻusia e palani fika ʻuluaki. Pea ko e fisifisimuʻa ia ʻoku lave ki ai, ka ʻoku ou loto pē ke talanoa atu ʻi he ngaahi finangalo fisifisimuʻa ʻo e ʻOtua ʻoku lave mai ki ai e ngaahi lēsoni, hangē ko eni ko e tohi ko Luke vahe 7 veesi 30. Ka ko e kau Fālesi mo e kau akonaki ʻi he fono, naʻa nau fakataʻeʻaonga ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua kiate kinautolu, he naʻe ʻikai te nau papitaiso ʻiate ia. Ka mahino pē mei he folofola ko e mahino ʻaupito. ʻOku fiemaʻu ke tau papitaiso. Hangē ko e tala naʻe fai ʻe Sīsū kia Nikotīmasi. Fiemaʻu e fanauʻi foʻou ia kapau ʻoku tau fie hū ki he kolo. Kuo pau ke fai e fanauʻi foʻou. Ka naʻe fakasītuʻaʻi eni ʻe he kau Fālesi. Ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Ko e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, tohi ko Luke vahe 13, veesi 34, ʻE Selusalema, Selusalema, ʻa koe ʻoku ke tāmateʻi ʻa e kau palōfita, mo ke lisingi ʻaki ʻa e maka ʻa kinautolu kuo fekau kiate koe. Kuo tuʻo fiha ʻeku fie tānaki fakataha hoʻo fānau, ʻo hangē ko e tānaki ʻe he motuʻa moa hono ʻuhiki ʻi hono lalo kapakau, ka naʻe ʻikai te mou loto ki ai. Finangalo e ʻOtua ke tānaki kitautolu. Tuku e mavahe mei he lotoʻā ʻo e tauʻatāina. Nofo maʻu ʻi loto. ʻOku ke tauʻatāina. Ko e meʻa ʻoku ui ko e tauʻatāina fakaʻotua ʻa e nofo ʻi loto. Māmani ko eni ko e tauʻatāina foki ʻa e tangata pea ʻalu ki he totonu ʻa e tangata. ʻA e fai pē ha faʻahinga meʻa ʻoku tau loto ki ai pe ʻoku kovi pe lelei pea tau tō ai he faingataʻa. Tauʻatāina moʻoni eni pea ko e nofo ʻi loto, ko e ʻamu eni ʻa e ʻOtua ko hono finangalo, ʻe tānaki pē kitautolu, ʻo ʻofa pē ke tau nofo pē ʻi he lotoʻā ʻo e tauʻatāina, malumalu pē ʻi heʻene lao. Ē? ʻIkai ke ngata ai, ʻe tohi ko ia ʻa Saame vahe 81, veesi 11 ki he 14. Ka naʻe ʻikai fie tokanga ʻa hoku kakai ki hoku leʻo. Pea naʻe ʻikai manako ʻa ʻIsileli kiate au, ko ia ne u fakatukutukuʻi ai ʻa kinautolu ki he holi kovi ʻa honau loto, pea naʻa nau ʻaʻeva ʻi heʻenau ngaahi filioʻi. ʻAmusia ange ʻe au kuo tokanga ʻa hoku kakai kiate au. Sio ki he fakaʻamu ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua, ē? ʻAmusia ange mai kuo nau foki mai. ʻAmusia mai kuo nau foki mai ki lotoʻā. Koeʻuhi ka nau aʻusia ʻa e palani haohaoa ke aʻusia ʻa ʻitāniti. Ko hono moʻoni ia ko e finangalo fisifisimuʻa ia ʻo e ʻOtua, ki heʻene kakai ke nau melino, lelei, fiefia, feʻofaʻaki, angatonu, pea moʻui lelei fakalaumālie. Ka ʻoku ʻikai, koeʻuhi ke nau ngāue kovi ʻaki ʻa ʻenau ngaahi fili ke nau tō ki he ngaahi faingataʻa. Mālō. Ongo tangata, ʻoku ongo e ō mai ke aʻu mai ki he tōmui e ngāue uike ni. Fakatāpuekina ʻaupito au ʻi he ngaahi tānaki mo e ngaahi vahevahe ki he lēsoni. Pea mālō mo e vahevahe taimi, pea mo e teuteu ki he lēsoni ʻo e uike ni. Tau meni ki he ʻaho Tuʻapulelulu. Ikunaʻi ʻe Kalaisi ʻa māmani ko hono ʻuluī. ʻE tā Fīnau, talanoa mai ange ki heʻetau ʻamanaki, neongo e faingataʻa ʻoku tau fehangahangai pea mo ia. Mālō ʻaupito. ʻOku ou tui ko e fehuʻi mahuʻinga ʻaupito eni. ʻOku ou tui tau talanoa mai he ngaahi fehuʻi ʻo e ngaahi ʻaho takitaha. ʻOku ou tui hanga he fehuʻi ʻo e ʻaho ni ʻo fakamāʻopoʻopo kitautolu. ʻA e ne ʻomi kiate kitautolu ʻa e loto lahi, ʻomi kiate kitautolu ʻa e loto toʻa. Ē? Ko e taha kotoa pē ia ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ʻamanaki ki ai. Pe ko e meʻa ko ia ʻoku lelei pe ʻoku kovi, ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ke ʻamanaki ki ai. Ē, taha kotoa pē ʻoku ʻi he māmani ko eni ʻoku ʻi ai ʻene ʻamanaki. Ka ko e mālieʻanga ko ē, pea ko e fakafetaʻiʻanga e moʻui he houa ko eni, ko ʻetau ʻamanaki ʻoku ʻi he Kalaisi, pea ko e tui ko e tokotaha totonu pē ia ke tuku ʻetau ʻamanaki, ē? Kapau ʻoku tui kapau ʻe ʻi ai ha taha ke ha meʻa ʻe nofo ʻamanaki ki ai. Pea ʻoku tui ko e tokotaha ko ia ko e moʻui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha, ʻoku hēhē noa holo pē moʻui ʻo hangē ko Ko e fakatalanoa, ē? Ko e ʻamanaki foki ko ʻete nofo fakakaukau ki ha meʻa, ka ʻoku teʻeki ke mahino pe moʻoni pe hoko e ngaahi meʻa ko ē, ē? Ka ko ʻete hanga ko ē ʻo tuku ʻete fakakaukau mo ʻete tokanga ki he meʻa ko ē ʻoku te ʻamanaki ki ai. Ka ʻoku hanga leva ʻe he meʻa ko ia ʻo drive kita ke te aʻu ki he meʻa ko ē ʻoku te ʻamanaki, ko e meʻa ia te te maʻu, ē? ʻI he tohi ko ia ʻa Sione vahe 16 veesi 33, pe ko ʻetau veesi lauloto ia he uike ni, ʻoku ou tui ko e tohi fakalotolahi, ʻoku ne hanga fakalotolahi ʻe kitautolu. ʻOku ou tala e ngaahi meʻa ni kiate kimoutolu, koeʻuhi ke mou maʻu ʻa e fiemālie ʻiate au. Te mou maʻu ʻa e mamahi ʻi māmani, ka mou loto toʻa, kuo u hanga ʻo ikuʻi ʻa māmani, ē? ʻA ia ʻoku ou tui ko e fakalotolahi ia ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo ʻoange ki he kau ākonga. Ko e talanoa ko ē vahe ko eni ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi meʻa naʻe tālafili ai e kau ākonga. Fele e ngaahi meʻa naʻa nau fehuʻi ki he ʻOtua, kia Kalaisi, kia Sīsū, fekauʻaki pea mo e nofo mali, ke ʻosi nai e nofo mali ʻi māmani, ʻe toe fai pehē pē ʻi hēvani, ē? Haʻu ai e kau, hanga ʻe Sīsū ʻo ʻave tali ko ē ki he kau Sātusi, haʻu e kau Fālesi, pea mo ʻenau fehuʻi. Feinga pē ha meʻa ke fakafihiaʻi ʻa Sīsū. Pea ʻoku ou tui ko e tali eni ʻa Sīsū he vahe ko eni, pea ʻoku ou tui ko e fakamāʻopoʻopo ia e vahe ko eni ʻene tali kia kinautolu. ʻOku ou tala atu e ngaahi meʻa, ko e moʻoni ia. Neongo ʻa e fuʻu māfimafi, pea mo e pule aoniu ʻa e ʻOtua he ngaahi meʻa ʻo e māmani ko eni. Ka ʻikai ke ne lava ʻe ia ke ne hanga ʻo taʻofi ai ʻa e fokotuʻutuʻu kovi ʻa e tēvolo ki heʻetau moʻui. Pea ko eni pē ne tali ta, pehē ange pē ʻe Sīsū kiate kinautolu. Ko e fiemālie te mou maʻu pē ʻiate au. Te mou maʻu ʻe moutolu e mamahi ʻi māmani. Heʻikai ke ta kalo taua pē mei ai. Ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga, ko e ʻamanaki ko ē ʻoku mou maʻu. Ē? Mou loto toʻa, kuo u ʻosi hanga ʻo ikunaʻi ʻa māmani. Ko e foʻi ʻamanaki ia, ē? Pea ko ʻeta nofo ko ē ʻo fakakaukauloto ki he foʻi ʻamanaki ko ia kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo ikunaʻi ʻa māmani. Neongo ʻoku teʻeki ke ta aʻu taua ki he meʻa ko ia, ka ʻoku ou tui ne ʻomai fakalotolahi kiate kitautolu. Ne ʻomai fakalototoʻa kiate kitautolu. Ke ta loto lahi pē neongo pē ngaahi meʻa ʻoku ta fekuki pea mo ia. ʻOua pē te ta foʻi ai, ē? ʻOua pē te ta foʻi ai. He ʻoku ou tui ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ikunaʻi ʻa e ngaahi meʻa. Tohi ko ē ʻa Loma vahe 8 pea mo e veesi hono 18. Veesi ko ē, kau ʻi he taha veesi ʻoku ou manako ki ai. Pehē ʻe Paula he kāinga Loma he veesi ko eni. ʻOku ʻikai ngali ke fakatatau ʻa e ngaahi mamahi ʻo e moʻui ni ki he nāunau ʻa ia ʻe fakahā kiate kitautolu. Ē? ʻA ia ko e ngaahi mamahi ia ʻoku ta fepaki mo ia ʻi he fonongaʻanga ʻo e māmani ko eni. Kapau te ta nofo ke fakatatau ki he fuʻu langilangi pea mo e fuʻu ngeia ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokateu maʻa kitaua kimuʻa. ʻOku ou tui heʻikai ke ta toe nofo taua ʻo fakaʻīʻī he fanga kiʻi meʻa ʻoku ta fetaulaki mo ia. Ē? Ko ʻeku hū atu pē he matapā fetaulaki mo e kiʻi faingataʻa ʻoku ou toe lele ʻosi mai ki loto. Ē? Ko e faʻahinga meʻa ʻoku tala mai, heʻikai ke ta lava ke ta hanga ʻo fakatataua e ngaahi mamahi ʻo e moʻui ko eni ki he langilangi pea mo e nāunau kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokateu. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku totonu ke nofo ki ai ʻeta ʻamanaki kau Kalisitiane ʻi he fonongaʻanga ko eni. Ta ʻosi tala mai tonu pē ʻe he folofola, te tau maʻu ʻe kitautolu e mamahi ʻi māmani. Ka tau loto toʻa pē. Kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo tokateu ʻa e ʻapi pea mo e ʻapi ko ia ʻoku nāunauʻia. Taimi te ke aʻu ai ki ai, te u aʻu ai ki ai. ʻIkai ke ta toe nofo taua ʻo fakatokangaʻi e kiʻi faingataʻa naʻa ta fetaulaki pea mo ia. ʻIkai ke ta toe nofo taua ʻo sio mai ki he kiʻi palopalema naʻa ta fetaulaki mo ia, naʻa ta pehē ko e ngataʻanga pē ia ʻo e moʻui ko eni he kiʻi faingataʻa ko ia. Ē? Taimi te ta aʻu ai ki he ngaahi lelei kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokateu, mole e ngaahi ongosia. Pea ʻoku ou tui, ʻe ongo failēsoni, ʻa pehē ki he kau fanongo, ko e ʻamanaki ʻoku fiemaʻu mai kiate kitautolu. Ke ta nofo ki ai ʻeta fakakaukau, tuku ki ai ʻeta tokanga, neongo e faingataʻa ia heʻikai ke kalo ha taha ia pea mei ai. Mahuʻinga pē ke ʻi ai ha ʻamanaki. Ko e ʻamanaki fakamonūʻia, ko e ʻapi ko ē kuo ne hanga ʻo teuteu maʻa kitaua. Pea mahalo ko e kiʻi tali pē ia ki he fehuʻi kuo tuku mai. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻEletā, ʻo leva tatau mai, ʻe toe liliu atu pē ke fai mai ha fakamāʻopoʻopo, ʻe ʻosi ʻa e tali fehuʻi ko eni. ʻEletā Hau, talanoa mai angē ki he mahuʻinga ʻetau falala ki he ʻOtua, neongo e taimi ʻo e faingataʻa. Mālō ʻaupito. Pea muimui atu pē mo e poupou pē ki he meʻa naʻe lave ki ai ʻa Sione. Hangē ko e lau ko ē ʻetau veesi lauloto, Sione vahe 16 veesi 33. Konga fakaʻosi. Ka mou loto toʻa, kuo u ikunaʻi ʻa māmani. Ko hotau monūʻiaʻanga ia, ko hotau ʻamanakiʻanga ia. Hoko atu pē he meʻa ko ē naʻe lave ki ai Sione. Hangē ko e lau ko ē ʻa Sēmisi vahe 1 veesi 2 ki he 4. ʻE hoku kāinga, ʻoku mou ka tō ki he ngaahi ʻahiʻahi kehekehe, ui ia kotoa pē ko e meʻa fakafiefia. ʻO ʻilo ko e ʻahiʻahiʻi hoʻomou tui, ʻoku ne fakatupu ʻa e kātaki. Kae tuku ʻa e kātaki ke ngāue ki he haohaoa, koeʻuhi ke mou haohaoa mo māʻopoʻopo, ʻo taʻemasiva ai ʻi ha meʻa. Kau he uki faingataʻa. Ke ui e mamahi ko e fiefia ko e kau ʻi ha meʻa faingataʻa. Kae hangē ko hotau veesi lauloto, meʻa naʻe lave ki ai Sione, mou loto toʻa. Mou loto toʻa. He ko e tokotaha ko ē naʻe ʻomai ki he palani fakatonutonu, pe ko e palani fakalelei ʻa e ʻOtua ʻa Kalaisi. Kuo ne ikunaʻi ʻe ia ʻa māmani. Pea te tau lave, ʻa ia ʻoku fakamahino ʻaupito ʻaupito mei heni. ʻE mahuʻinga ke tau falala, mahuʻinga ke tau tui ki he ʻOtua ʻi he momeniti kotoa pē. Pea lau e mamahi mo e ʻahiʻahi, ko e meʻa fakafiefia. Tokolahi ʻaupito ʻaupito kapau te tau vakai e fakalotolahi naʻe fai ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga, mou tokanga te mou fou moutolu he ngaahi mamahi, ʻikai faingofua e ngāue ia. Ke mou fou he ngaahi mamahi, ke ikuna e ngāue, ke mou aʻusia e ʻitāniti. Ko e meʻa pē naʻe hoko kia Siope, ko e meʻa tatau naʻa ne mamahi. Ka naʻa ne lau pē Siope kātekina, koeʻuhi he ʻi ai e ʻaho fakafiefia pea naʻa tau ʻosi ʻilo pē ʻo lau, naʻe toe liuliunga ʻa e monūʻia naʻe haʻu kia Siope. Ko Siosifa, naʻe ʻave ki ʻIsipite, naʻe fou he mamahi. Ka naʻa ne lau pē mamahi ko e fiefia. He taimi naʻa ne fetaulaki ai mo hono fanga tokoua, mo ʻene tamai, Sēkope. Naʻe ʻikai ke ne toe lau, ʻoku ilifia hono fanga tokoua, ka talaange Siosifa, ʻoua te mou mamahi. Naʻe ʻomai pē ʻOtua au ki heni, ki he ʻaho pehē ni. Koeʻuhi te tau fiefia ai. Naʻa ku fou he mamahi, koeʻuhi ka lava ke tau fiefia. Pea mo Sīsū ē naʻa ne fou he mamahi he kolosi. Koeʻuhi ka tau malimali, koeʻuhi ka tau fiefia, ʻoku ʻi ai haʻatau faingamālie ki ʻitāniti. Mālō. ʻAupito, ʻaupito e ʻEletā. Pea ko e tau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Kae kimuʻa ke tau mātuku, ʻomai pē ha kiʻi fakamāʻopoʻopo nounou, ʻEletā pea mei Kolomuʻa, pea toki fakaʻosi mai he ʻEletā pea mei Noumea, pea ke ʻomai pē pea mo ʻetau lotu tuku. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻe kimuʻa pē ke fai ha maha fakakaukau ʻi fakamāʻopoʻopo ʻaki e ako mahuʻinga uike ko eni, ʻoku ou ʻofa atu longotoa, ʻoku ou ʻofa atu ki he kau fanongo, taha kotoa, taha pē ʻoku fanongoʻia e ako folofola he houa ko eni, ʻoku maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Pea tauange ki he ʻOtua ke ne kei tataki ai pē kitautolu ʻi he hala fononga ʻoku tau fononga ai, kae ʻoua kuo tau aʻu ki he ʻitāniti kuo ne teuteu maʻa kitautolu. ʻI ai pē ha kiʻi fakakaukau ʻoku ou fie ʻomi ke fakaʻosi ʻaki e ako mahuʻinga kuo fai he houa ko eni. ʻE u ke fakamāʻopoʻopo pē ʻi he fakakaukau fakaʻosi ʻo e ʻaho Tuʻapulelulu. ʻOku ou tui ko e fakakaukau ia ʻoku nofo heʻeku fakakaukau. Ka ʻoku haʻu kiate au he tohi ko ē ʻa Selemaia vahe hono 17 pea mo e veesi hono 7 pea mo e 8. Ē, ke u fakamāʻopoʻopo ʻaki pē fakakaukau, ʻoku pehē ʻe Selemaia, ʻoku monūʻia e tangata ʻoku falala kia Sihova, pea ko hono ʻamanaki leleiʻanga ʻa Sihova. Veesi hono 8, koeʻuhi ʻe hangē ia ko e ʻakau kuo tō ʻi he veʻe vai, ʻoku totolo atu hono ngaahi aka ki he vaitafe, pea ʻikai te ne ʻilo ʻa e pupuha, ka ʻe mata pē hono lau, pea ʻikai vaivai ʻi he faʻahitaʻu-laʻā, pea ʻikai fakangata hono fua. Ē? ʻOku ou tui ko e fakakaukau ia ʻoku ou ʻomi ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e ako folofola ko eni kuo tau sio ki ai. Neongo kotoa e ngaahi meʻa ʻoku tau fepaki mo ia, mahuʻinga ke tau falala ki he meʻa ʻoku ta ʻamanaki ki ai. Falala kia Kalaisi. Kapau ʻoku talamai ʻe Kalaisi ko e mamahi te mo fetaulaki mo ia ʻi māmani, ka kuo u ʻosi hanga ʻo ikunaʻi, falala ki he ʻamanaki ko ia. He ʻoku falala ko ia, talamai leva ʻe Selemaia, te ke hangē koe ko ha ʻakau kuo tō ʻi he veʻe vaitafe. Ko e hā e meʻa ʻe hoko? Heʻikai ke ke ʻilo koe e vela e laʻā he ʻoku ʻalu pē aka ia ki he vai. Heʻikai te ke ʻilo koe e faingataʻa he ʻoku ke piki pē koe kia Kalaisi. Ē? Ko e fakakolekole ia e houa ko eni, kaungā fanongo, kae pehē kiate kitautolu hono kotoa pē, mahuʻinga ke ta falala ki he ʻamanaki ko ia ʻoku ta ʻamanaki ki ai. Talamai ʻe mata pē lau, heʻikai ke ta vaivai he faʻahitaʻu laha, heʻikai ke ngata ai, heʻikai ke lava ke fakalau e ngaahi fua. Ē? ʻE lau kovi mai pē niʻihi ko ē, te ke malimali atu pē ko e hā hono ʻuhinga, he ʻoku piki pē aka ia kia Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e hā hono ʻuhinga, he ʻoku ke falala pē koe ki he ʻamanaki ʻoku ke nofo ʻamanaki ai. ʻOku ou tui ko e fakalotolahi pē ia, ʻoku ou fie hanga ʻo poleʻi ia kitautolu he uike ko eni. Uike ko eni heʻikai pē ke faingofua ia. Kapau naʻe faingataʻa uike kuo ʻosi, ʻe toe faingataʻa ange uike ni ia he fononga. Ka ko e hā ʻa e fakapulipuli, ko e piki kia Kalaisi, ʻaki hoʻo falala kiate ia pea mo ʻene palōmesi ʻoku fai maʻa kitautolu. Ko eni pē ʻoku ou tala atu. Hangē pē ko e fakalotolahi kuo fai ʻe Selemaia. ʻIkai ke lava ke ta hanga ʻe kitaua ʻo fakalaua ʻa e ngaahi lelei pea mo e ngaahi fua kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakakoloa ki heʻetau ngaahi moʻui. ʻOfa atu, pea mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻEletā, talamonū atu kiate koe, ʻo tala atu e ʻofa ki he toenga e siasi, pea mei he kolomuʻa. Alofi. ʻIo, mālō ʻaupito, hangē pē ko e fakamāʻopoʻopo kuo ʻomai ʻe Sione, pea ʻoku kakato ai pē fakamāʻopoʻopo. Ka tuku pē muʻa ke u toe tānaki atu pē fakakiʻi meʻa ko eni. Fakamahino mai he talanoa ko eni ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku lahi ʻaupito ʻaupito. He ko e ʻOtua ia ko e ʻofa. Naʻe ʻosi hanga pē ʻOtua ʻo teuteu ʻa e meʻa ke tau malu ai, naʻa ne tuku kitautolu ki he loto ʻao ʻo e tauʻatāina, tau malumalu ai, pea ke tau malumalu ʻi heʻene ngaahi lao. Ke tau fiefia, ʻikai ke ngata ai, pea ke tau angatonu ai. ʻA ia naʻa ne hanga ʻo foaki ʻene palani haohaoa, ke tau nofo malu ʻi he loto ʻao ʻo e tauʻatāina. Ka koeʻuhi ko ʻetau fili hala, tau ngāue hala ʻaki ʻa ʻetau fili, naʻa tau tō ai ki he faingataʻa. ʻI he ʻofa pē ʻa e ʻOtua, naʻa ne toe ʻomai ai ʻene palani hono ua, ko e palani fakatonutonu, pe ko e palani fakalelei. Naʻa ne līʻoa, foaki ʻo fai feilaulau hono ʻAlo ko Kalaisi, ke tau pekia ai. Pea ko ia pē ke tau piki ki ai ko e hangē ko e meʻa ʻoku lave ki ai Sione, ko e tokotaha ia, ko e hala ia, ko ia ʻa e moʻui, mo e moʻoni, mo e meʻa kotoa pē. Ke tau piki ai kae lava ke tau ikuna, ikuna fakataha mo ia, tau lava ikunaʻi ʻa e māmani ko eni. Mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ke tau, ko e uki ʻa kitautolu, tau ngāue fakapotopoto ʻaki ʻetau fili. Tau foki ki loto ʻā. Feohi fili lelei mo e ʻEiki. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻEletā Alafi, ke ke fai mai pē ʻetau lotu. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Mau toe ʻunuʻunu mai pē kiate koe he houa ko eni, ʻi he loto fiefia, pea mo e loto hangamālie, heʻemau ʻiloʻi fakapapau ko koe pē homau ʻOtua. Talanoa e folofola ki he ʻofa ʻa e ʻAfiona, pea ko homau ngafa fatongia ia, ʻemau ʻofa kiate koe. ʻOtua, ʻoku lave mai ʻa e ngaahi lēsoni ko eni ki heʻemau moʻui, ko e sioʻata pē kiate kimautolu, ʻemau ʻilo ʻemau tōnounou. Tala mahino kiate kimautolu. Kapau ʻe ʻikai te mau muimui ʻi he taʻau ʻo e feilaulau naʻa ke fai ʻi Kalevale, ko e tokulanoa ʻemau feinga ʻoku fai. Tuku ke mau piki maʻu, tuku ke mau piki maʻu ki ho ʻAlo ko Kalaisi. Kae lava ai ke fai homau fakahaohaoa, kae lava ai ke mau nofo maʻu he loto ʻā tauʻatāina naʻa ke tuku mo kimautolu. Mau hao ai mei he fili. ʻOtua ē, mau hanga kiate koe, kole tāpuaki mai ʻa kimautolu, mau kau fakataha. Pea mo e ongo ʻeletā pea mei Nuʻusila, tāpuaki kinaua pea mo hona fāmili, pea mo hona siasi. Pea pehē ki he houʻeiki fanongo ʻOtua, mau hapai kotoa pē ki he ʻAfiona. Fai tāpuekina kimautolu, pea tuku ke mau muimui pē mo nofo malumalu ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona, mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō hoʻomou meʻa mai. Ka mou meʻa ā.